Yeah, guys, another day be this, man. I tell una say I dey wait for this Untouchable Precious and all of these people wey dey against Untouchable's proposal to Precious. I say I dey wait since to hear the part when Flower Boy dey, because I know say from wetin I dey see between them, I feel say na so far na Flower Boy na im dey, you know, more closely related as per friends to Untouchable than the rest of people. Yes, MC Mbaka say him na mentor to both of them. And no be only two of them sef him be mentor to. According to him, he say a lot of them. But at the end of the, when they pulled out, two of them got a bond where they begin do things together. And since then, they have been, you know, progressively friendly, you know, in all that they do since, you know what I mean? So I be dey wait to hear when all these fracas dey go on between, you know, all of them regarding this proposal. But again, now I just, you know, check my phone. I come see say even, what's his name? Flower Boy dey in support of wetin dey go on. And I go hear from when he talk now, say they don dey wait since. They say they don dey wait since for this part to take place. And say thank God it took place at the end of the day. And then when I see cows wey they bring come, about seven or eight cows, just to come thank them for this first move wey they make in their proposal, and then, you know, the intention to be together as a husband and wife. This na the support at this point wey Untouchable need from those wey he call his friends, from those wey he call his mentors, for those wey he call say yes, that when he get trust in, when they look them like friends, good friends, no be fair weather friends, no be friends wey dey expect wetin they go get from am only. No be friends wey go just look and say, okay, we just wan support am because of say he help us or wetin he dey do. Say if we no do am, if we no follow, yeah, he no go help us again, all of that. No, friends wey he go support, really support from their heart. We see am there. We see Bob Too Funny, we see John, the other guy, and all of them. We see wetin they dey do there. We see na the support wey this guy need now. No be to begin discourage Untouchable just because of you get one other woman wey you feel say Untouchable suppose marry, or when Untouchable no come marry, or you talk again say because Untouchable dey trend, say e bring Precious from the gutter, say for that he no dey in position to marry Precious, or because Precious with Untouchable they call themselves some, you know, Ayopak name, all those daddy and daughter stuff. So that one na bridge now wey suppose no fit make two of them marry. That one no make any sense to anybody. E no make sense. We don see marriages, especially the Igbo part, where they call, where mommy, the husband and wife, they call themselves mommy and daddy. Even the name daughter and daddy, na name wey they choose to use. Just like as Prime Boy, I mean, sorry, Untouchable now, they see wetin they see MC Mbaka as his mentor. He could be used as a teacher. He could be used as a guardian. It depends. And Untouchable and Precious could have just, you know, started calling their, you know, they address themselves with their names. But based on the age difference and wetin Untouchable do for Precious, for Precious to even look am as a somebody wey he see am as a father figure is there. That one no still stop them from marrying. After all, they are not related in any way. They no come from the same family. I no even think say they come from the same village. So wetin stop them from marrying? I no know. And if you dey talk now, say because Untouchable go out with one woman for some years, for that, if I no marry Precious, if I still go, e no be everybody wey anybody start with, he marry at the end of the day. And I don't know the difference between these two people. And I feel they see outside of them, say maybe that they laugh, they there, but inside Untouchable, between these people, you know where his happiness dey, you know where him progress dey, you know where him joy dey, and he choose at the end of the day. Na everybody dey against am. And even as a mentor, even if you want correct video, I mean, sorry, I call video. If you want correct Untouchable, you no be in this kind open, carry the same Precious follow body, carry them come your house. They rain all kind of insult on them. They even dey talk. They even when Precious dey cry, he say no. He know wetin they do. Say he dey pretend. You even went further say e be like say Untouchable dey oppress Precious. Precious na small girl. Precious is over 21 years old. She has the right to make her own decision. At this point, not even Precious father go come now choose husband for am. Not even Untouchable father go come now choose wife or relationship for am. Who be una wey be friends? Who be una wey be mentor? Wey una come choose for Untouchable? See this position wey they give these Nigerians. The way that they sit down on top, they think say they don be somebody, something for somebody life. Eh? The respect wey Untouchable give you alone to come to your house with drinks to come show you Precious, it's enough for you. Even if you no want Precious, no be the way wey you take go about am for go about am. Mona just hear, Mona hear, Mona hear when Flower Boy come in with these cows with his friends. Mona listen. Make I even show am. Yes, yes. One cow invite. If they don't give you cow, no come. Yo, ladies and gentlemen, it's your boy Flower Boy. Today I dey here with my bro, Bob Too Funny. And laughter the speaker boy. Okay, guys, so today we came to congratulate Untouchable and Mrs. Madam Precious with over eight cows, eight massive cows. And I don't see anybody do am before. Seven cows for the 7 days in the week, and eight one mission just manage. Obi Cubana been do am for a mama burial, but one show am say even proposal, we dey drop cow. Who dey? Stop playing. Guys, now we are about to horn. My girlfriend is inside there. Make she get out, even though we dey quarrel. Baby, press that horn. Make dem know say we don come. Press that horn. Press am. Bring the other one. Bring the other one. Open gate. Alpha, open this gate. Alpha, who dey open my gate? Open this gate. Let's go, let's go, let's go. Slap that cow, yeah. Hey! Untouchable. Who dey mama? Come outside, come outside. Hold on here, hold on here, hold on here, hold on here. Come here, come here. Oh, dey here. Where Untouchable dey? This my cow. You know say for your birthday, you count how many goats? I tell them, Bob, say, mo do another crazier one. This one is the This one are eight cows. Jesus. Precious, come collect your own. Wait, see. Precious go collect. Hey! Precious, when this outside people make dem come help me hold am. Precious go collect the eighth one. Yes. Carry am go kitchen, go use am do wetin she want. Anything. Anything. Hey! Jesus. Massive, massive celebration. Hold this thing, hold this thing, hold this thing, my papa. Wait o. Hold this thing, my papa. Baba, the cow, they stubborn o. They stubborn. See my own point. We know as we take drag this thing enter here and we dey leave am for you. Anyhow you want do am, do am. I dey leave am for me to do what? Enjoy. Precious, come collect your own now. Come on now, your cow now. Give am this one. This one stubborn pass. That means brother, you stubborn. You know how many years we don dey wait for this thing? Jesus Christ. Collect am. This one na woman, no worry. Make no drop for my body o. You no go drop. You no know wetin. Una hear am there, right? Una see the joy, the happiness. That is how you support a friend. Even if Prime Boy no even dey, I mean, so I dey call Prime Boy. Even if Flower Boy no dey in support of the marriage, I'm just using for instance. At least for say in friend dey happy for wetin he want, you go support am. The only thing you go need to do now as a good friend, maybe once in a while you go, you know, dey talk to that your friend. And if you and the woman get relationship, say you dey closer for somebody wey e dey listen to you, then you go dey talk to am once in a while, dey caution am. Even some actions wey she dey take wey if e no dey okay or knowingly to them, you go dey caution am. That's how e go help straighten that home. Where the home, even the mistakes wey they suppose dey make, or where as young couples wey they never fit get together, where they try study or they get together, you help as a friend. No be say you go just from nowhere. No, you must marry this person. This person you pick am from the gutter, or this person, you dey call you daddy, dey call you mommy, this and that. You from nowhere you come marry am. You no compensate this. You no do this. Do this. For that, you can never support who dey talk. A mentor cannot say that from his mouth to somebody wey be mentee. You no dey okay, Mr. Mbakara. You no do well.